Le yidolophana encinane iNgqamakhwe. Xa usehlela ngezantsi kukho iiofisi zakwa-SASSA. Kulapho umama uNelly Tom ebeze kutyikikisa amaxwebhu aqulethe iinkcukacha ezimgunyazisa ukuba nguye uzawuthabatha apho ayeke khona umama wakhe ongasekhoyo, ufumana isibonelelo sabantwana abangenabazali. Utyhola ngelithi ubethe ebuyelela exelelwa ukuba igosa elityikityayo lisahlabe ikhefu. Xa kusithiwa ubhuti lo okanye usisi lo uselivini uzawubuya nge-17 zikaJanuwari, so andikwazi uncedakala. But andiyanga ndaphela mandla ke ndabuya nge-31st kuzojonga uba akukho nto yenzekileyo na xa bebethe bona bazawucela umntu eGcuwa okanye kuCentane ezinye iofisi ezingaphandle abasebenzisana nazo. Ngelishwa ke akhange ndincedakale. Iinyawo zinodaka nakwezinye iinkonde ezisuka kude nedolophu. Sahlala ke ixesha elide. Kwalile kwelo xesha lide kwacaba kuphela abantu ebebasebenza. Ndaba nombuzo othi thina side sincedwe nini na. Wathi mama abekho abantu endabazobuya. Bawubuya abantu baseziholideyini bobuya nge-20. Isithethi se-arhente ke sithe kuzawulandela uphando oluzawubhentsisa unobangela wokungashiyeki mntu xa omnye esekhefini. It is regrettable into yobana kube kwenzeke le nto. Siyafuna ke ukuyinika ingqinisekiso singu-SASSA into yobana siza kwenza uphando ukwenzela into yobana ukuba sifumanisa into yobana kukhona ukwaphula umgaqo we-leave management policy by our officials, siyazi ubana sizakwenza into ye-disciplinary processes. Umama uTom nabanye baphume kula masango betsho ngolukablankethe kuba ungenelelo lwabaphathi bakwa-SASSA lwenze ukuba atyikitywe amaxwebhu wabo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa Newsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eNgqamakhwe.